Valmis, jah. Kontra kadus. Kontra. Kato on seal, jah, kui mul on tätä vajaa. Ei, mä mõtlesin, että kas sä olet siinä, kun mulla on sind vajaa. No jaa, ole kyllä. Mõnikord mulle tegelikult väga meeldib kiittää oma sõpru. Aga millä sul minu vaja on? No vasta, ma olen siin. Ega ma ei tea, jah. Hakkame siis pihta. Tere kõigile. Tere. Väga tore, et tulitte siia. Ja mul on hea meel rääkida natukene oma uuest raamatust. Niin, no, 10-15 minutit ja siis me võime ka oma vahel veel rääkida, et ei pea küsima seda küsimust, mis mõlgub meeles suures seltskonnas, kui ei taha. Et kuigi see üritus on alguses võrdlemisi lühike, siis ma ikkagi jään siia poodi ja mul on siin aega, maa ja ilm, kuhugi kiiret ei ole, kui tahate oma küsimusi küsida. Mul on ka väga hea meel, et siia on tulnud yks koer, Luis. Ja Luis ei olegi tegelikult nii sama suvaline koer minu raamatute mõttes. Ei sugugi mitte. Ma räägin teile kõigepealt, et ära, et Matti on muidugi olemas olnud. Ta elas 11-aastaseks. Peale, kui ma hakkasin kirjutama esimest raamatut, siis meil oli prantsuse buldog Matti Must. Peale Mattit oli meil Lembi mustvalge, aga teda ka enam ei ole. Nii et seetõttu on minu jaoks antud inspiratsiooni siia raamatusse minu hea sõbra Monika Luis. Ja Monika oli nii lahke, et ta isegi andis mulle Luisi näituse tunnistused. Need olid minu jaoks väga heaks inspiratsiooniks. Nii et Matti kirjeldus siin raamatus on üsna üks ühele Luisiga. Mitte üsna, vaid 100%. Ma loen siin väikese katkendi. Mamma vanaema läheb koera näitusele. Ta tahab, et Mattist tuleks kukkeseene koer. Ta otsiks kukkeseene. Ja siis tahab näitustelda käie. Ja muidu on vanaema on ka igate pidi saanud suureks koera inimeseks. Nii nagu meie Margusega me oleme jalkafännid, siis mamma on koerafänn. Ja mis näitusel siis on? Järgnesid uued buldogi ringid. Mamma sai kätte Matti hindamislehe, mis pakkus kõigile rõõmu. Mamma luges ette, mis Matti kohta kirjas oli. Teine koht. Kompaktne luustik, hästi arenenud lihastik, hea asetusega kõrvad, suured erksad silmad, tugev alalõug, kaarduv kael välja arenenud turi, lai eesrind, saba liiga lühike, tõuline liikumine, saba liiga lühike, lüüatas Reelika, tal on nii kena saba tutt, on küll. Nõustus mamma. Aga tutist ei piisa, teistel on väike antenn. Igal tõul on kindlad tunnused, mille järgi hinnatakse. Meile on varem ka öeldud, et saba võiks olla pikem. Matti, hakkame sul saba venitamaan, naljatas Mari. Ta pildistas Matti tunnistus ja palus mammat, et nad poseeriksid Mattiga veel kahekesi. Prantsuse buldog tuntis ennast tähelepanu keskpunktis hästi. Ka mamma säras õnnest. Mari poleks elu sees uskunud, et Mattist saab näituse koer. Aga mamma oli temaga imet teinud. See oli siis väike katken. Et minu raamatud tegelikult on enamasti tõesti sündinud lood. Alati on kellegagi midagi juhtunud. Ja siis ma panen neid juhtumeid seiklusi kirja. Mõnikord on mul vaja ka ise midagi juurde mõelda.
eks ma siis seon kokku mõnikord need lüngad, kui on vaja. Aga minu raamatud on sellised, et kui Harry Potteri autor on pidanud mõtlema välja kogu selle võlumaailma, mina olin natuke laisk, et mulle meeldib supilinnas ringi kõndida ja siis ma panen raamatusse selle kõik sisse. Kõikide minu raamatute sees on selline kaart, mis on ka päriselt nii, et kui siin on kirjas head ronimispajud, siis te võite minna vaadata. Need ongi väga head ronimispajud seal. Nii et ma tänan väga Luisi ja Luisi perenaist, et ma sain abi prantsuse buldogite osas. Loomulikult tänud ka Matile ja Lembitule, need on juba parematel jahimaadel. Ja ma kontrollin üles, keda veel täna ma pean. No loomulikult Kristiina Leppist kahjuks ei saanud tulla siia. Tema on minu keeletoimetaja. Ta alati parandab kõik mu vead. Mõnikord teeb mulle väga häid sisulisi märkusi ka. Margus! Et mul on hea meel, et vahel küsitakse, et kas lapsed loevad mu raamatuid. No eks nad vast ikka vahel natuke loevad, aga nad on juba päris suured. Aga Margus loeb ja koos minu Läti tõlki ja Dailaga ja neil on päris häid märkusi, millega ma olen enamasti arvestanud. Ja muidugi on väga tähtis inimene raamatute tegemise juures illustraator Marja-Liisa Plats. Täna ei saanud kahjuks tulla siia, aga tema on ka raamatu tegemise juures hästi oluline inimene, nii et aitäh, ma saan selle tehnika kaudu neile edastada aitäh, kui nad juhuslikud vaatavad seda. Ma kus juures ei tea, kuhu see pilt läheb, aga äkki kuhugi interneti avarus seda läheb. Raamat on 12. osa juba. Ja ma aiman natuke ette alati küsimusi, mis teil võivad tekkida, nii et jah, 13. osa tuleb ka. Ma juba praegu kirjutan raamatut, mis on ilmub järgmine aasta. Aga ma sellest tegelikult väga rohkem rääkida ei taha, aga tuleb ikka uus seiklus veel. Et hetkel on meil siis pruudi röö siin olemas. Nüüd juba ongi tegelikult aeg nii kaugel, et kui keegi soovib küsida küsimusi, siis ma hea meelega vastaksin. Margus ei küsi midagi, ta võib kodus küsida. Aga kõik teised, palun väga, kui teil on mõni küsimus, julgesti küsige. Isad ja emad võivad ka küsida. Ma pean, et see on natuke hirmus, aga palun. Väga hea küsimus, et kas kunagi on plaanis teha ka film või lastesaade minu raamatute põhjal? Kõik kuuleva. Üks mängufilm ju tehti ja ma olen sellega päris rahul. Kuigi ma arvan, et seal oleks võinud veel rohkem olla actionit. Et kui politsei Skoda sõidab Emajõe ääres, siis loomulikult peaks see masin sinna sõitma jõkke ka, mitte nii sama jõe ääres. Et see on ju selline James Bondi vaimus tegevus. Minu raamatute jaoks on olnud tegelikult kõige suuremaks inspiratsiooniks Indiana Jonesid, James Bondid ja säärased raamatud. Et kui mina olin väike, siis valgesin selliseid raamatuid. Ja Stephen Kingi lugesin ka, mis on Ameerikas lausa keelatud. Ei ole seal midagi nii hirmsat, mida ei oleks siin juba Karlova tänavatel või Üle jõe või Suppilinnas. Need on ikkagi raamatud. Aga plaanis, ja kes teab, mis ei julge rääkida, kui mul oleks mõni uudis, siis ma paluksin, et need filmitegijad räägiksid ise. Ma tahas ütelda, mitte küsida, ma lihtsalt tahas ütelda, et minu mõelest Jõmmu teatri etendus Emajõe veerel oli hästi James Bondilik.
Jaa, see oli üks teatrietendus oli ja suveteatri etendus oli jah. Ja alati kui lapsed on teinud etendusi koolimajades, mis on päris tihti tulnud ette, iga kord on neil olnud ka etenduses vatti ja neil ei ole olnud see kunagi mingi probleem. Aga kui draamateater tegi etendusi, nad ütlesid, et me ikka prantsuse buldogi ei taha sinna lavale, kui sobib. No mis teha? Ja sama oli niimoodi filmiga, et nad ütlesid, et neil on päris suur rahapahtakas filmi tegemiseks, aga nad ei saa palgata Hollywoodist professionaalset prantsuse buldogi, Harrison Fordi või kedagi. Et koer jäi filmist ära. Ja võib-olla sellepärast minu raamatutes ka Matti on väga tähtis, et kuna ta filmist ära jäi niimoodi. Mis teha? Palungi siia veel. Julgelt. See on selline erakordne võimalus tegelikult. Sul on küsimus. Ema, mina küsin. Palun väga. Millise raamatuga te ise kõige rohkem rahul olete sellest seeriast? Küsimus kõlas, mis raamatuga ma kõige rohkem rahul olen sellest seeriast? Väga põnev küsimus. Sellepärast, et on üks raamat, millega ma üldse rahul ei ole ja see on see raamat, mida ma praegu kirjutan. Õnneks ma saan veel sellega tegeleda. Aga ma vist ikka olen rahul kõigi raamatutega, nii nagu jalgpallurina ma olen rahul iga väravaga, mille ma olen elus löönud sisse. Just. Ja väravahina ma olen isegi rahul nende värav. Aga millega ma jah? Väravahina rahul muidugi ei ole, et ma käisin, mängisin Annelina ajaksi eest 2 aastat tagasi. Ja ma olen ikka natuke vanaks jäänud, et selline suur kolgats, mõni seto mees tuli sealt niimoodi, jooksis minu poole. Mina võtsin kõrgelt palli, ma mõtlesin, et kõik on hästi. Võtsin palli niimoodi ja siis ta tuli ja rammis mind koos palliga väravasse. Sellest loomulikult antakse kollane kaart kuskil ja varriga vaadatakse üle kuskil Inglismaal. Aga Eestis kohtunik vaatab, ole vaid tõuse üles, ütleb mulle aina, kui ma ütlesin, et vaadake, mis ta tegi. Ja siis ma sain aru, et siin Muda liigas ja Tartumaal ikka ma oleksin pidanud sellele minema sellele seto mehele vastu niimoodi, et tema oleks järgmist Eesti koondise mängu vaadanud Maarja mõisas. Nii et ma unustasin, kuidas rahvaliigas need mängud käivad. Ja siis mulle tuli ka meelde, miks tegelikult ükski professionaalne jalgpallur kunagi ei lähe mängima rahvaliigasse. Sest see on rahvaliiga. Samas ma kasutan võimalust. Soovitan teile just minna vaatama rahvaliiga mänge, sest need on päris lõbusad. Mitte ainult Tammeka, Velko, Santose, Heliose mängud, vaid kui siin on mõni ka Elva seikluspark, kes mängib tõesti kas või Annelina ajaksi vastu Tartus, siis selline mäng võib olla väga põnev. Vähemalgi põnev. On küsimus ide. Küsige julgelt. Ma oskan ise ka muidugi rääkida lõputult, aga minu jaoks on palju huvitavam kuulda, mida teie ise tahaksite teada. Palun. Küsimus kõlas, kas illustraator on olnud kõikides raamatutes sama. On küll. Marja-Liisa Plats oli varem teinud pildid Suur must koer, suur must pini raamatule, mis oli 2-keelne võrukeeles ja eesti kirjakeeles. Ja ma teadsin teda. Ja kui minu kirjastaja Aivar jutulinnust ütles, et Marja-Liisa võiks teha pildid, kas see mulle sobib, ma ütlesin talle kohe, et mulle väga meeldivad tema pildid. Ja ma teadsin ka, et Marja-Liisa saab olema väga raske, musta, prantsuse buldogi joonistamisega. Nii et ma tõin isegi ükskord talle Pariisist pisikese prantsuse buldogi kuju. Et ta saab seda keerata ja vaadata rahulikult, et milline näeb välja õige prantsuse buldog. Sest loomulikult ma ei olnud rahul esimeste piltidega, mis ta tegi, sest ega ta ikka peab olema ikka näha, et kikkis kõrvad, noh, kirja kõrvad ja lömmis nina ja
ega ta mõni mops ei ole. Kõigi mopsid on ka nunnud. Ja küsimus kõlas, kui ma alustan uut raamatut, kas see on kiire protsess või aeglane. Pigem on ta rahulik protsess selles mõttes, et kui ma ühe raamatu saan valmis ja kui mul ei ole ideed järgmise raamatu jaoks, mida on juhtunud päris tihti, siis ma kõnnin vaikselt ja ausalt ma naudin isegi seda, kui mul ideed ei ole. Et küll on hea, kui ei ole mitte mingisugust ideed. See ongi kirjaniku puhkus. Sest kui ma piisavalt kõnnin ringi ja midagi ei tee, no ideed tulevad, ega nad tulemata ei jää. Et ma püüan hästi rahulikult mõelda. Ma kardan natuke, et mu uus raamat, mida ma nüüd kirjutan, seal tegevus toimub tegelikult Soomes. Et Suppilinna salaselt sõidab vesilennukiga Soome. Ja seal, kui ma kirjutan Soomest, siis mul on selline tunne, et mulle väga meeldib kirjeldada neid Karjala mägesid väga palju. Et see on väga rahulik raamat, aga ma mõtlen, et äkki ta igave ei ole lastele, et eks ma pean siis vaatama hoolega. Hetkel mul väga rahulikult kirjutan, mõnuga kirjutan seda raamat. Rohkem sellest ei räägi. Palun. Olete õudu raamat ka kirjutanud? Väga armas küsimus, et kas ma olen kirjutanud ka õudusraamatud või kõikid õudsaid raamatud. Aja, kuna mulle meeldis Stephen King lapsena, need on päris jubedad lood. See on näiteks üks auto, mille nimi on Christine, kes on armukade selle poisi peale ja siis ta tahab selle poisi pruuti surnuks sõita. Väga põnev raamat. Christine, seda pole isegi eesti keeles. Ja minu raamatud nii jubedad ei ole, aga ma olen kirjutanud ühe raamatu Kaaba ja Neebra, kus ärkavad ellu Tartu Ülikooli peahoones kaks muumiat. Üks on nii väike ja üks on nii väike. Ja nad ärkavad ellu ja ega teine nendest muumiatest väga tore ei ole. Et nii palju ma võin sellest raamatust rääkida. Et see on selline raamat, mille ma tegin üks aasta, kui mul tekis selline tahtmine. Kaaba ja Neev. Palun! Ma olen seda raamatut lukenud ning see oli väga põnev. Väga hea, väga tore. Ning see oli vist eelmise aasta tammepäevadel, kus sa tutvustasid, et sul on peaaegu kõikides raamatutes jalgpall. Peaaegu, vastab tõele. Minul on peaaegu kõikides raamatutes jalgpall ja selles Kaabas ja Neebras on ka. Ja see, mis Kaabas ja Neebras on ka, on tõesti sündinud lugu. Et keegi ei ole siiamaani mulle öelnud. Materazzi või Zinedin Zidane ei ole kirjutanud mulle, et miks sa raamatusse mind panid. Aga need on tõesti sündinud lood. Peaaegu kõigis. Aga näiteks siin vist ei pruugi olla väga jalgpallist juttu. Mõnikord ei ole ka. Sest mulle on ka mõned lapsed ikka öelnud, et mulle ei meeldi jalgpall, miks sa kogu aeg jalgpallist kirjutad? Siis ma olen kirjutanud näiteks korvpallist. Ma nägin, siin oli Vanarosa maja ühel lugejal. Seal mängitakse korvpalli. Mina olen ka roosa maja. Nii veel on aega mõne küsimuse jaoks. Siin suures seltskonnas. Siis saab väikses seltskonnas jätkata. Palun! Mõnikord on raskus kirjutada. Ja küsimus oli niisugune, ma ütlen kaamerasse, et kas on mõnikord raske ka kirjeldada seda, et kui on 5 last, et mis nende hobid ja tegevused on ja kuidas nad mõtlevad, eks ole ka, seda ka, et kust ma seda inspiratsiooni saan.
et ja mõnes mõttes, kuna siin on kohal väga hea lastekirjanik Juhan Poolaid, Kontra on ka lastekirjanik, siis võib-olla ma isegi oma ärisaladusi ei tahaks reeta. Et, aga tegelikult ma nii väga kate ei ole, et eks ma ikka püüan nuputada jälle, et mis nad võiksid mingi uue hobiga näiteks tegeleda. Ja võib-olla teises raamatus sellest nii väga palju enam juttu ei ole, et see on üks viis. Ja muidugi ma ikka mõtlen kogu aeg, et kui ma kirjutan viiest lapsest, et kas ma nüüd olen, kas ma sadust olen midagi kirjutanud 15 lehekülge või on ta istuta seal nii lihtsalt nii sama nukrot, miks kirjanik minust ei kirjuta. Et seda asja ma küll mõtlen ja vaatan üle, et nad kõik saaksid ikka tähelepanu. Maria Olav on nagu need, kes kõige rohkem, kes on kõige suuremad isiksused, nagu klassis on mõni Toots. Siis Maria Olav on sellised lärmakamad mina kujud. Ja muideks selles, kui sa oled egoist, väga midagi halba ei ole. Sa peadki elus ikka natuke egoist olema. Muidu eriti jalgpallis, kui siin on mõni jalgpallur, ei tohi värava ees seda palli ära enam sööta sõbrale. Kontra löö sina värav nüüd. Ei, tuleb ise lüüa. Et sedasi, see on väga oluline ja tuleb ikka ise enda eest seista. Ja siis, kui sa ise enda eest seisad ja sul on endal selline eluterve, normaalne ego, siis sa võid aidata ju teisi ka. Lööd ise kolm väravat, siis ühe kontra ühe vitsi ära lüüa. Või vastupidi. Palun. Tahtsin küsida, et kas sul on plaanis mõni naljaraamat ka teha? Naljaraamat? Minuga on küll selline kurb lugu, et ma ei oska anekdoote rääkida. Ma praegu ka ei räägi, sest keegi teist ei naeraks. Ma tean seda, ma olen katsetanud seda. Ja, aga mis on väga tore, et kui ma vahel midagi kirjutan, ja loen seda ise, siis mõni asi ikka nagu kukub välja, et see on koomiline. Mõni asi on ikka nagu on lihtsalt koomiline. Et kas või see sama, enamasti need on, ma ise ei mõtlegi välja. Nagu seal samas Luisi Tõu kirjeldustes oli kirjas seal hindamises, et sabatutt on liiga lühike. See oli väga tore ja väga naljakas ja koomiline, siis see on tore raamatusse selline asi ka sisse panna. Mattil oli ka sabatutt selline. Ei olnud antenni, et tegelikult see käib ka väga hästi kokku prantsuse bulldog Mattiga. Et tema võbelevast sabatutist on juttu tegelikult juba teistes raamatutes ka alates kõige esimesest. Nii, viimane küsimus, kes soovib küsida? Palun väga! Sul on ka see raamat olemas. Väga tore. Elame vanas roosas majas. Te elate. No, aga te vist ei ela selles majas, mis seal Supilinnas on? Ei. Jaa. Veerikul. Hoopis Veerikul. Tegelikult ma panin vanaroosa maja kokku kahest majast. Tammelinnas on üks maja, mis on päriselt toodud palkidena Ida-Virumaalt. Vabandust, Lääne-Virumaalt siia. Ja siis ma mõtlesin, et võiks olla selline maja, nagu minu raamatus Vanaroosa maja. Ja teine maja on, inspiratsiooni sain ma Kalli Kukke majast. Kalli Kukk on tegelikult mul raamatus Lembe Luik. Ja minu raamatutes on ka päris palju võimalik lugeda neid, et kui seal on Argo Tihane, siis ja on ja Ergo Västrik. Ja nii edasi. No viimane küsimus veel. Tahtsin öelda, et mul on kõik raamatud peale selle juba kodus olemas. Oi, väga hea lugeja oled, jah. Need Supilinna salaseltsi raamatud, ma arvan, et kui ma loen selle raamatu Kalevi, hakkan võtma need jalgpalli raamatud ka, mis on. Hästi. Seda on rõõm kuulda, et lapsed loevad. Et mõnikord küsitakse ka minu käest, et mida saaks teha, et lapsed loeksid, mida mina saaks teha, et lapsed loeksid rohkem ja tegelikult on mul ainult üks vastus. See vastus on, et ma proovin kirjutada nii põnevaid raamatuid, nagu ma oskan. Ja ega ma midagi muud eriti ei saagi teha. Kui meeldib, siis meeldib. Kui kellelegi meeldib
mängufilmi vaadata või arvutimänge mängida, mis ma teha saan. Täna siia ei saanud muideks tulla Roland Seer. Et tegelikult kui Steam keskkond on kellelegi lapsele tuttav, siis seal on võimalus vaadata sellist arvutimängu nagu Subtown Matti. Et Suppilinna Mattist on tehtud arvutimäng. Täiesti tasuta on seal mängitav. Ma ise seda ei ole mänginud, aga Marja-Liisa Platsi illustratsioonide põhjal on tehtud Matti ja ta seal muidugi lahendab ühte kuritegu. Et see on väga põnev. Hetkel on mängu autor Leedus ühel festivalil. Ta kutsus mind ka, aga ma mõtlesin, et no mida ma teen seal arvutimängude festivalil, kui ma lõpetasin arvutimängude mängimise aasta, siis kui ma tulin Eestisse, kui ma olin 18. Ma mängisin küll arvutimänge, kui ma olin laps. Nii et mulle väga meeldisid, aga raamatute kirjutamine on palju toredam. Sellepärast, et ja mõnest mõttest ongi nagu arvutimäng, kui ma mõtlen, milline võiks uus raamat olla, minu peas käib arvutimäng, 5 last, 1 koer, kuskil varastatakse näituselt koer, kuhu ta läheb, nagu arvutimängus, kõik toimub minul peas ja kõigele lisaks ma pean ise selle lahenduse kõik välja mõtlema ka. Need arvutimängud ei ole tegelikult väga kaugel raamatute kirjutamisest. Mõelge selle peale. Ja arvutimängudes ei ole loomulikult mitte midagi halba, kui ema ja isa lihtsalt suudavad öelda lastele, et nüüd arvuti kinni ja teeme midagi muud. Vaat, niimoodi. Aga ma arvan, et hetkel on aitav küll, et nüüd võime lihtsalt jätkata autogrammidega ja võib tulla küsima küsimusi väiksemas seltskonnas. Et selline pool tundi on ikka täpselt paras aeg, et raamatu esitlust läbi viia. Aitäh, tulite! Autogrammi. Tore. Sinu nimi on? Kaaga.